Hello. Okay. Ziang bang pei. Hello, nan dam cio maw? Tuini February ni 1, February ni 1, 2024 ah live kan run thlah sal ih tuisun hi February ni 1 a si vekin ralhrang pawl in Myanmar ram cozah thuneihnak an lak kum 3 kimnak kan ti kai cu, kum 3 a kim ve thlang. Ih himi ah hin mi tampi thi le nunnak liam, hriamtuar tampi an um ih, cumi ah sunnak tla nei phah in kan sunnak langternak ah video kan rak tuahnak kha a si. 2021 February ni 1 kha mipi kan zaten kan mangbang ngaingai. Kan mangbang ti lawng hman in a daih lo. Mi tampi tla cu phone line an run phit ih internet line a ngah nawn lo tikah cu mi tampi kha kan mangbang cu maw? Kan mangbang ih malten, kan mangbang lawlaw ti kha si ko. Cucu, thil ka vun tuah phah ta ih, live thlah lonak, live thlah kan san phah phah ah cang kha. Kan bang kei tla cu ka phone kha voi nga lai kha ka restart hman, ka restart hman cu maw? Cucu zing rungtho program kan nei, kan neih thuthang la ding thawn. Cuvek lak, cuvek ah kha kan an hai zet zong kan va thlen hnuah, Sanda lamzawh kha malten, zong kan thlen hnuah, ralhrang pawl in thuneihnak an la ti kha kan thei fang em. Cuti vek kha si, kan buai nasa, mipi khal kan mang a pang ti vek hrawng kha si. Ok, kan thok ke aw, tu cu. Second riang zet hrawng in si ta ram ta. Ok. Kan thok ding ih, tuisun hi February ni 1, 2024 a si ih, ralhrang Min Aung Hlaing ho pawl in Myanmar ram pumpi thuneihnak an lak kum 3 a kim. 2021 February ni 1 ah khan Min Aung Hlaing ho pawl in thuneihnak an la ih, internet signal hmuahhmuah, phone signal, phone line, internet line pawl hmuahhmuah kha an run phit thluh ih, mipi tampi kan mangbang. Thaizing kan tho, phone sia hman, kan phone a siat maw tiah kan mangbang lam. Asinain Min Aung Hlaing ho pawl in mipi hrilhlinmi MP, Vuanci, hluttaw palai pawl kha an rak khum thluh ih, an rak kaitang bet thluh ih, cutin boruak a feh vivo ih, mi tampi in Kawlram pumpi ah ralhrang thuneihnak, ralkap thuneihnak hnuai ih um kha kan paih nawn lo. Curuangah mi tampi in lam an zawh ih, duhlonak an langter ih, ram pumpi ah hmun kip ah nasa zetin lam an zawh. Zarh 3 tiang hrawng kha cu in kan zalen deuh ah cang kan ti kei cu, hmun hla deuh pawl ah cun zarh thumnak hrawng khan kah thahmi thla an nei. Kannih kha zarh 3 a rung thlen khan phiukhuai an ti lamzawh pawl kha in ṭhek darh rero. Culo cu palik le motor PK pawl kha mipi vakvei hnaihnok lo dingin Kalaymyo dinhmun kan sim si le maw? Kalaymyo dinhmun ih kan sim a si le, hnaihnok lo ding khan lamzin kha in chialsak. Cule tu cu a rung rei deuh deuh kar zarh khat a rung kim zik kha cun phiukuai kha si thlang. An ṭheh dar ih lam zawh um ti an theihnak kha an dawi ih an feh, an dawi ih an kai ih an minung kai ding an hmuh lo kha le bike pawl kha ziang ka ti ding, an laksak zungah cule paisa thawn an khulter sal. Mi tampi motor khat deuh thaw lai, motor khat, motor pahnih khat ti vek lai ta kha ih bike laksakmi kha an lai zungah. Cuti a kan a feh vivo ve. Kalaymyo dinhmun in kan sim ding ih, Kalaymyo dinhmun ahcun February thlacem tiang hrawng kha harsatnak a um tuk lo. March ni 1 ni kha buainak kan nei thok. JCB mawng pahnih lamzawhnak i tel. Lamzawh ah khan a rei kha cun a phunphun in lamzawh kha si. Lo hnaṭuan pawl in tractor thawn a phunphun caw leng tla khatin an thlun ih cun rang nei pawl, khimi rang pawl kom pawl ka ti mai khami pawl dah khan an rang thawn an ra ih cun JCB nei pawl in JCB pawl thawn, JCB phuaih kan ti kei cu, cu pawl khan an rak ziang ka ti ding, an ran lamzawhnak ah an tel ih cumi JCB mawng pahnih kha palik pawl ih an kai. March ni 1 ah khan cule mipi lamzawh pawl kha an thinheng zet ih, ziang ka ti ding, March khami an kaihmi kha an suah lo a si le kan tlung lo ding ti kha si. Ralkap pawl in le lamzin an kham. Cucu hmaton in an um kan ti pei cu. Hinah a zuk kan run zoh ke ralkap pawl in zuk an khamnak kha. Ok. Khi ti khin Myurakham ah lamzin ah khan block aw si. An block aw ih ralkap pawl in khi ti rori in zin an kham, mipi pawl khan le an tlung duh lo. Tlung ah thasun lam le kan suah ding an ti ko nain an tlung duh lo ih, nan suah lai hlan lo an ti. Ziang lo pawl cun mitthli tlaknak ti vek maw an kap ko. Asinain an tlung duh lo. Na nunau pawl khal siseh, thei tawkin an to. Sunvu to hnawh awk si, an dih lo ih a tawptawp ahcun an dih lo ko suak thei. Kei mi khu bom an kah hmanah kha minung pasarih riat lai kha ih malte buainak nei an um, mit kha ziang ka ti ding. Tidai thawi hmaiphiah ciamco kha ṭul e. Ih khai hi zuk pawl ih March ni 1 zuk pawl a si. Mipi kha le an phur ka tin palik khan an run ti buai deuh kha cun an phur deuh deuh ih, nasa tein an bei aw nasa mai. Ralkap pawl khal in lut thei lo ding khan an tuah ve. Cun March ni 2 ni kha an thok sal. Ralkap pawl lam khal in nasa takin ṭan an lat ve deuh si kei cu. March ni 2 kha lan sungah hmun li ah mipi kha lam an zawi. Hmun li kha tong aw sal ding an si. Cumi ah kha lan sungah khan, lan sungah an tong aw ih, ralkap in le lan sung kha a kil li khan khatin an block ṭheh tikah mipi lam khal in pahtlang an tum ih khatin an ziang lo a ciamco ih khai ni ah khan buainak a suak. Buainak a suak ih ziangtin buainak a suak ti si le cu, khiti khin, zuk ih kan hmuh vekin khiti khin a lai kha an block si. Cule tidai kahnak kha an keng ih, asinain mipi lam kha an tlan duh ve lo ih. Zuk tang hi na khat lam, Pitu Si Yung si lam maw, khat lam zawng kha an run tinak kha si, Pitu Si Yung ih lam zawh pawl. Cusin hi tawkah an buainak a suak ih, minung pakhat ralkap pawl in meithal an kap. Meithal kha an kap ih minung pakhat thi. Zaw Myo Maung kan ti, kum 18 mi te a si. Ani kha tidai in khatin video ah tla nan rak hmu zo hai ko ding ih, Zaw Myo Maung tidai thawi khati an kah rero kha, ralkap pawl kha, palik pawl khan an nor bet ih minung thazaang in, ralkap cak, palik caknak thazaang in kan ti kei cu. Khami ah khan lungto in an den ih an ralkap motor, palik motor pakhat tla cu thlalang a bal ṭheh. Thlalang a bal ṭheh ih cun ralkap pakhat kha hliam a tuar. Bo khat pa kha hliam a tuar ih cumi ṭum ah palik pawl in meithal an kap ih minung pakhat, Zaw Myo Maung kha a zan ah chitchin a thi lo ih, sizung ah an pan zet ih, hmansehla sizung pannak ding kha a har ih, Mandalay pan ṭul ti kha si, Mandalay lamzin ah khan cemsan ih, cun Kalaymyo ah cun hmaisa bik nunnak liamtu kan ti kha cu a zuk kha ka rak ret lo ih Zaw Myo Maung kha thi hmaisa bik a si, a zan zan an run tlun sal ih ni thum ni, ni thum ni thi tluk in kannih cun kan bikhiah ih February ni, March ni 3 maw? March ni 3 ni kha kanmai cazin ah cun kan ngan dan a si. Cuticun a feh vivo ih kan Laimi a thi kan tam zet khami boruak feh vivo ah khan, March ni 17 ah khan Ṭawngphila ah khan minung pali kan thi leh ih lamzawh hotu an kap leh, an kap leh ih khatin a feh a feh ih, March ni 20 kiangkap hrawng pawl ah khal khan a thi kan um tho. Ka cazin ka vun zoh ta ding aw. Ni a su ka download mi um lo ve. Kan cazin. Data kan rak tuah ih mi kha. Malte aw. Data kan tuahmi ah khan. Kan data kha malte a bang awk nawn lo ih kan nan ziangmaw cun cu kan hminsin hman thotho ih maw? March ni 17 ah minung pali kan thi, kan Laimi hlir. Cuihsin March ni 28 ah le March ni 28 ah pakhat, pahnih, pathum, pali, mi panga kan thi le a si cu lamzawhnak ah. Cuihsin March ni 31 khal ah khan Khaing Zaw Lin timi kha a thi le ralkap pawl kah thahmi kan rak cuti. Khatin thihnak kha, mithi kha kan tam vivo tikah cu Khantet pawl in ziangtin, Tahan Kalaymyo khan Khantet kha mipi lamzawh hotu pawl in an din cih. An din cih ih Brani sin khin ah Nicia Ṭai sin khatin a feh vivo in. Cumi ah khan March, April ni 7 ah, April ni 7 ah khan ralkap pawl in Khantet kha an run ting le sunvu an kap aw le. Cuti kha Kalaymyo lamzawh thawi pehpar in a history. Minung hi kanmai hmat kan hminsin dan ahcun minung 250 cu hnakin an tam ding kha, cazin kan tuah, kanmai cazin ih lang dan kha si. Culam cu duhtawk hrih sehla, zalennak duh ih ram le miphun hrangih nunnak hlantu pawl, lamzawhnak ih teltu, tuihsun tiang ih dohthlengnak ih tel rerotu khal siseh, mipi ralkap khal siseh, an zaten kan tuarpi nasa ih, ram zalennak an tumtahmi le an saduhthahmi zalennak ram tla hi run hmu thei ve sehla ti kha beisei um nasa. Asinain an thisen le an nunnak an hlanmi hi a lak a si lo ding ti kha keimah cun zumnak ka nei hnget si. Sungkhat unau pawl hrang khalah kan tuarpi. Tuiṭum ah dothlengnak ah mi tampi in nunnak an hlan vekin hmun kip ah caknak a thleng, nehnak a thleng vivo i, sakhan tampi an laksak vivo i. Asinan kan Min Aung Hlaing hin, kan Min Aung Hlaing hin thuneihnak a la bet lala i thla 6 sung. 2001 ihsin a thuneihnak lakmi a ṭhan thla 6 kha, thla 6 voikhat kha ṭhan a si ti. Thla 6 voikhat kha ṭhan a si, thla 6 voikhat a ṭhanmi ah khan voi nga kim zo ti a si. Thuneihnak kha voi nga ṭhan zo a si. Tuiṭum thawn. Lal hi cu duh berber a si hi. Lal hi a duh berber lutuk i, lal thei si lo ahcun lal rei tak ah a cang kei cu. Nizan lam i an meeting nak ah Vice President Henry Van Thio tla kha a tel lala i, ziang khal lo le kanni ti thei a um lo i, amah in ziang vekin amah khal in mipi hrang tampi a ruat ko ding i, Chin mipi hrang khal a ruat ko ding i, kanni va dem thei vak khal kha cu a um em em cuang lo tiah ngai men sehla. Ok, tu ziang lo thupi fun ciamco kha kan tum mi kha si tuk lo i, podcast vekin hitin online ah tla khan nan ngaidan run rel la, kan Min Aung Hlaing hi, kan Min Aung Hlaing kan ti ding maw? I pa i comment, kan live hi cun comment kha a zalen ti kha thei sehla. Zalen takin kan ti ke. Lai tla i ka zir ve phah phah cu pi keimah tla. Mi pazit ha si so, reipi kan ti lo, nang tu himi kha cu a hmat ṭaya hrang i kan tuahmi a si. Kum 2, kum 2 kimnak. Laimi kan rak thi tam zet. Tu lamzawhnak sung lawng hmanah khan maw kan tet, meithal an kai ngaingai hlan hmanah khan Laimi hi kan thi tam zet si. Tisun vek hi cu thinlung a rak vavai duh nasa. I zohtu pawl khan like le subscribe kha in rak ti, in rak peksak ve uhla, cuihsin notification bell te tla kha in rak ziang lo sak, in rak rep hmet sak uhla, cule live kan thlah tinte maw, video kan thlah tinte maw, i nan hnenah a thleng lo li thei ding i. Tin live kan thlah phah phah ding i, zohtu pawl thawn kan kawm aw phah phah ding. View, kannih kha i thuthang, himi kha thuthang le ziang lo kha ngaidan kan thiam ding kan ti zo kha live talk le ziang lo cu, cule mi kan va ziang ka ti ding, live talk ti cu interview ngaingai tla si lo i kanmah ten kan podcast men a si tikah kha, mipi lam tla in a ngai nuam lo nan ti men thei, hi vek kha kan ngai dah lo i, cunah a ngaidan tla kha thiam tum sehla, thuthang ngai ngai ding kha cu ciamco lo i. I tuyan ah video thuthang kan run upload thlang ding i, cumi tla kha in rak zohsak ṭheu uhla ti kha mipi lam ka run lo sawm duh i. Tuisun cu February ni 1 a si vekin Kawlram mipi, neingan yi tama kan ti ding maw, politician ramkhel pawl i riahsiat ni khal kan ti thei ding i, democracy kum 10 kan vun tep i a rim kan ti cu democracy ngaingai hman si lo kan ti men. Democracy rimnam kum 10 kan tep i, kum 10, 2010, 15, 20, a man hlatnak te kha kan thei ve zo cu. Cumi tikah ralkap thuneihnak sung ih duhduh ih palbehnak le ziangmaw kha kan tuar paih nawn lo. San malte ram a rung ṭhat ih ram a ṭhanso cak zia pawl tla kha kan hmuh tikah cun zohman khai dinhmun ah kha kan va kir paih nawn lo. Kan paih lo kha le tu hi kan kir cuahco cu si. Cumi ih zalennak hmu thei ding ih pumpe awtu pawl hmuahhmuah kan upat zet ih nunnak rori le thisen tiang in an hlan tikah tuisun ni ah hi mi tampi, tuisun vek ni hi mi tampi kan riahsiat ni ti sehla a sual lem lo ding. Zohtu tla malte kan rak um phah, minung pali kan nei lai. Like le comment tla kha in rak peksak ve ṭheu awla zaangfah ten ti kha kan run lo sawm aw duh ih kan duh tawk thlang pei. Zohtu nan zaten nan zate parah kan lungawi si ti kha. Ok, sun ṭha.